bag now. Come on, give me that phone. I need my phone now. I will slap you. Make una collect everything o. No mercy o. Make una collect everything. P Money, wetin dey happen here? Landlord, see this normal HKG wey I go carry from junction o. P Money, you too dey confuse me. Which one be HKG? Ah, landlord, normal hookup girl na. Okay. I go carry this girl from junction o. I come ask am, daybreak na how much? She tell me say she no dey collect daybreak. I come ask am, short time nko? Okay. She tell me say she no dey collect short time. Na she come tell me say if I go once na 10K, if I go two rounds na 20K. Finally, we come agree say I go go two rounds. I don carry am come my house. We don finish. I wan pay the girl. The girl tell me say she like as I dey knack her. Make I go extra more three rounds. Okay. Na now we don finish everything. I don pay her for the two rounds wey I request. Yes. Tell her make she pay me for the three rounds wey she request from me. Landlord, I do bad thing? You no do bad thing. I wonder. Hey, P Money, since wey you come my house, I never support you. But this one, I support you. Young girl, if you no get money to pay them, give them your phone and your bag. Landlord, make I tell you, for this thing wey you do now, e get 50 doors wey dey come. Once I pick am, I go give you 10 doors. You go first pay me my 4 years house rent wey you dey owe me. Landlord, no one na. P Money gang, make we dey go.